All right, now we get to the good part. We're going to talk about VMware a little bit and then do a demo. This will actually be a surprisingly short demo because it's actually quite easy to do migration from VMware. You going to come on up, T? This is my partner in crime, T. All right. So we talked this morning about the challenges of being locked into the VMware ecosystem, and now we want to show you how easy it is to leave the VMware ecosystem. So it's really simple. Get your own open cloud. Public, private, hybrid, doesn't matter. Migrate your VMs. Shut down vSphere. Bye-bye, VMware. Okay, why use Hystax? There are a number of open source utilities that can convert from one VM image format to another VM image format. The challenge, however, is that that requires you to shut virtual machines down. And the reality is that we all have workloads that need to run, and they need to keep running, and we can't take them down for hours, right? So Hystax is great because what it does is it allows you to begin the replication process and copying of a VM from your source cloud or virtualization platform to a target cloud. And it allows you to do that while the VM is running. So it's up, it's doing full synchronous replication until you're ready to do a migration. So you could be setting up the move of an application for a month or two, and it could just be doing the replication until you've got time to basically do the full cutover. For example, one of the multinationals that we've been talking to about getting off of VMware, they're a manufacturing company that has a lot of manufacturing in Thailand. And their challenge is they can't shut down a lot of those servers because the manufacturing plant stops. So they have to pick a time and place that works for the manufacturing process. So you can tee things up. You can be ready to go by using something like Hystax until you have an open maintenance window, and then you can very, very quickly finish the cutover and get back in operations and production with little or no downtime at all. And then the last thing is if you looked at some of the competitors to Hystax, some of the competitive solutions, most of them are VMware-centric, or maybe VMware and Hyper-V. They don't support things like KVM. They don't support things like OpenStack. They don't support things like Amazon Web Services. So Hystax, while being a commercially licensed product, is open in that it supports many different hypervisors and many different clouds. So I'm just going to walk you through how this works real quick, and then T's going to take over and do a demonstration. You use Hystax to move from your target or your source to your target location. And Hystax has a great feature, right? Because when you're thinking about your virtual machines, you're not really thinking about migrating a VM. You're thinking about migrating an app. And an app is running on one or more VMs. More complicated apps might be running on 10, 20, 30 VMs. So Hystax is a way for you to create a migration plan that puts together a set of VMs that comprise a single app. And here in the demonstration, we'll show you Odoo being migrated. And here it's just keeping it simple, one Odoo app server, one Odoo database server. So as soon as you've defined a migration plan, you bring up the Hystax replication agent. You start doing asynchronous replication from your live VMs that are still running in production to the disk drives that those VMs will run on in the cloud you're targeting. When you're ready to go, when you've got a maintenance window, you shut down the old VMs, do a final synchronization, and then just boot your VMs up on the target cloud. This is fast. This is crazy fast. And T's going to show us.ก็ที่เราจะเดโมกันนะครับก็จะมีOdoo App นะครับ1 VM นะครับแล้วก็ Odoo DB 1 VM นะครับซึ่งเดี๋ยวอันนี้ผมจะล็อกอินเข้าไปที่ตัวที่อยู่บน VMware ให้ดูก่อนนะครับว่าตอนนี้สามารถใช้งานได้นะครับ โ
นี่อินเทอร์เน็ตมันช้านิดนึงนะครับอันนี้คือเป็นเซอร์วิสครับที่อยู่บน VMware นะครับในส่วนนี้เราได้ทำการซิงค์นะครับจากข้อมูลนะครับจากตัว VMware นะครับขึ้นมาที่ตัว Hystax นะครับซึ่งเวลาล่าสุดนะครับที่มีการซิงค์นะครับคือตอนบ่าย2นะครับ8นาทีนะครับแล้วก็ในส่วนของ DB App เนี่ย DB เนี่ยอยู่ที่บ่าย2 28นาทีนะครับคือเพิ่งซิงค์ไปนะครับก็ที่ผมตั้งไว้เนี่ยคือจะมีการซิงค์นะครับทุกๆ30นาทีนะครับก็ในส่วนนี้นะครับผมก็ตั้งไว้ให้มันซิงค์ทุก30นาทีนะครับในการ restore เนี่ยก็สามารถทำได้เพียงไม่กี่คลิกนะครับก็คือเราจะมีการไปเลือกนะครับตัวเขาเรียกว่าเป็น migration plan นะครับซึ่งใน migration plan เนี่ยเราก็จะมีใส่ข้อมูลไว้นะครับก็คือตัวที่เป็น favor นะครับแล้วก็ network นะครับของฝั่งปลายทางนะครับก็ IP address นะครับในส่วนนี้เราตั้งไว้ที่2เครื่องนะครับก็คือมี Odoo App กับ Odoo DB นะครับมาถึงเวลานะครับเวลามีสมมติว่าระบบ VMware นะครับมีปัญหานะครับเราก็สามารถที่จะ run migrate ได้นะครับ run migrate ขึ้นมานะครับแล้วเราก็ใส่นะครับอันนี้ใส่เป็นชื่อ cloud site ไปก็เป็นNIPAนะครับเวลาที่ทำการ migrate นะครับ yeah so ก็กด migrate ได้เลยนะครับในส่วนนี้นะครับHystax นะครับก็จะไปสร้างนะครับตัวvolumeนะครับแล้วก็ตัว instance นะครับบนฝั่งของNIPA Cloud นะครับนี่เรารอสักพักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้นะครับเป็นฝั่งของNIPA Cloud นะครับจะมีตัวที่เป็น Cloud Agent นะครับตัวนี้จะทำหน้าที่ในการสร้างreplicate นะครับแล้วก็สร้าง volume แล้วก็ทำหน้าที่เป็นการสร้าง instance ด้วยนะครับตอนนี้ระบบกำลังสร้าง instance อยู่นะครับก็ Odoo App มาแล้วนะครับมันก็จะสร้างตามแผนที่เราได้กำหนดไว้นะครับคือมีการสร้าง Odoo App ก่อนนะครับแล้วก็มีการสร้าง Odoo DB ตามมานะครับอันนี้เราสร้างเสร็จหมดแล้วนะครับ2เครื่องนะครับแล้วในส่วนถัดไปเราจะมาลองเซอร์วิสกันนะครับว่าหลังจากที่ไมเกรตมาแล้วเนี่ยมันจะใช้งานเซอร์วิสได้ไหมนะครับผมก็จะใส่ Public IP เข้าไปนะครับที่ตัว Odoo App นะครับก็เนี่ยครับเราก็สามารถที่จะล็อกอินเข้าไปได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในการที่จะไมเกรตนะครับจากVMware นะครับมาที่NIPA Cloudเนี่ยสามารถทำได้เพียงไม่กี่คลิกนะครับลูกค้าก็สามารถไมเกรตได้เรียบร้อยแล้วนะครับการไมเกรตเนี่ยจะง่ายมากเลยนะครับถ้าเราใช้ Hystax นะครับนี่ก็จบการเดโมแล้วครับขอบคุณครับ Thanks, T. So as you saw, the cool thing there is that you've got this asynchronous replication. That means if it's a 100 terabyte Odoo database or 200 terabyte Odoo database, it really doesn't matter, right? You're replicating it for as long as it takes to get it fully replicated, and then you're just doing a final synchronization for that last delta of data when you're ready to do the migration. And that's one of the reasons that this is so powerful, along with the fact that it's hypervisor and cloud agnostic. There's probably some questions about Hystax migrations. We got one question. Is that can Hystax migrate from Proxmox? Can Hystax migrate from Proxmox?
Could it migrate from Proxmox or to Proxmox? I don't think that that's currently in the target list, but there's no technical reason it couldn't. You should be able to use Proxmox as both the source and target. Have you tried that? We have the replication agent. We can install the replication agent on the VM and it can migrate. Okay, yeah, I think because, so there's two modes with Hystax. Tell me if I'm wrong here, P. One mode is that it's agentless, which is primarily with VMware, where it works on the back end. But the better mode is where you install an agent inside the VM, and then in that case, it does not care. It doesn't care if it's a bare metal server. It doesn't care if it's VMware. It doesn't care if it's Hyper-V. It's just looking at the disk drive and doing straight disk replication. And so that'll work with just about anything. Any more questions? We got another question. Any backup before migration in case of PB, can we restore back? Say again. Any backup before migration in case of PB can be restored back? You asking about restoring at a point in time? I'm not sure about that. So Hystax can replicate to an object store so that you can store snapshots of the virtual machine. So you can have point-in-time snapshots that you can restore. So it is in that way it works very much like Veeam or VMware SRM, I believe, right? The question is about the database. Can Hystax migrate in case of database? And if something goes wrong, can you restore it back? That's what I think. From a database. From database. Yeah, of course. Yeah, of course you can replicate a database. I mean, the thing that's key about doing database replication is that you can do it at a couple of different layers, right? You can do it at the device layer, at the storage layer, and you can also do it at the database application layer, right? Doing it at the application layer using database tools is always the safest way to do database replication, period. However, if you're going to take snapshots of the disk, those can be used to restore a database. It just might be in a state where you have to do some recovery process because there might be transactions that are only partially complete, right? So it's just a question of how you want to do things. Some people try to do both so that they've got backups. You know, if you're worried about ransomware attacks, for example, replicating a database doesn't really help you with that because the ransomware might have been installed a week before, a month before. In that case, point-in-time snapshots of your underlying storage device for the database allows you to go back a month in time if you can afford to lose that amount of data. But it's really, you know, sort of your choice about how you want to go about it. เสริมภาษาไทยหน่อยก็ได้ว่าอันที่เมื่อกี้ไมเกรดมาก็คือมีตัวแอปตัวหนึ่งแล้วก็มีตัวที่เป็นดัตเตอร์เบสตัวหนึ่งนะครับซึ่งดัตเตอร์เบสเราก็ใช้เป็นตัว MySQL นะครับก็สามารถที่จะไมเกรดได้ครับมีคำถามเป็นภาษาไทยอีกอันหนึ่งนะครับว่าต้องลงเอเจนต์อะไรบ้างในฝั่ง VMware ก่อนทำการไมเกรดน่าจะตอบไปแล้วเมื่อกี้ต้องตอบอีกทีได้ไหมครับตอบได้ครับก็คือเราจะมีการลง install นะครับตัว replication agent เรามี2แบบนะครับก็คือเป็นแบบที่ลงใน VM นะครับตัวนั้นนะครับที่จะต้องการที่จะ migrate นะครับหรือว่าจะเป็นแบบ agentless นะครับก็คือเราจะเจนตัว VM ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ยเอาไปลงเป็น VM ใน VMware ของลูกค้านะครับแล้ว VM ตัวนี้จะทำหน้าที่ในการ copy ข้อมูลนะครับ VM ขึ้นมาที่ฝั่งนิพาได้ครับมันจะใช้ในกรณีที่ตัว VM เนี่ยไม่สามารถที่จะลง replication agent ได้นะครับเพราะว่าเป็นพวก40 analyzer อะไรประมาณนี้ครับ40 gate อะไรประมาณนี้ครับโอเคครับlast one monitor log task can we do it monitor log task monitor and test log log task log task yeah monitor log task that's what the question said can we do it or we have it I'm not exactly sure what the question is, but if I had to guess,
It's monitoring the bin logs and basically the state of transactions for the database so that you can trigger a snapshot at a point in time when it's safe. I don't know about that. We'd have to go find out. It might be possible, but that sounds like it's a pretty technical question. We'd have to get back to you, whoever that is. Just find me or T afterwards and we'll help you with that. ครับใครถามคำถามนี้เดี๋ยวมาคุยหลังไมค์กันอีกทีนะครับขอบคุณนะ Okay, that's the end of last question.